Шупашкарти ҫамрӑксен бульварӗнчи тӑваттӑмӗш тата университет урамӗнчи 28-мӗш ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӳп-ҫап пӑрахмалли контейнер пурӑнма чӑрмантарать. Ҫынсем усал шӑршӑ сарӑлнипе, тавралӑхра ҫӳп-ҫап йӑваланнипе кӑмӑлсӑр. Сӑмах май, ӑпӑр-тапӑр пӑрахмалли савӑтпа вӗсем усӑ курмаҫҫӗ, вӑл кунти гипермаркетӑн шутланать. Виҫӗ ҫул каялла тӗп хулари Ҫамрӑксен бульварӗнчи тӑваттӑмӗш ҫуртӑн пӗрремӗш хутӗнче гипермаркет уҫӑлнӑ. Кунта пурӑнакансем ҫакна хирӗҫ пулман. Унччен те лавккасем ӗҫленӗ. Анчах гипермаркет хута кайсан ҫуртпа юнашар ҫӳп-ҫап контейнерӗ вырнаҫтарнӑ. Ҫавӑнтанпа тирпейсӗрлӗх пуҫланнӑ кунта. Савӑта ӑпӑр-тапӑрсӑр пуҫне пӑсӑлнӑ апат-ҫимӗҫ те пӑрахаҫҫӗ. Ҫакна пула ҫурт таврашӗнче йӗке хӳресем ӗрчесе кайнӑ. Ытти йӗркесӗрлӗх те пур кунта. Магазин хупнӑ чухне кунта магазина кӑларса пӑрахаҫ. Мӗнсене тӑхӑрсенче, вот тӑхӑр сехетсенче, вуннӑсенче кӑларса пӑрахаҫ. Кунта уже ҫынсем тӑраҫ, килсӗр ҫынсем. Кӗтсе тӑраҫ мӗн кӑларса пӑрахни мӗнсене. А иреннелле уже кунта мӗн ҫӳп-ҫап йӗри-тавра йӑванса выртать веҫ. И шӑршӑ тӑрать. Уйрӑмах шӑрӑхра сӑмсана ҫуракан шӑршӑ тӑрать кунта. Ҫӳп-ҫап контейнерӗ университет урамӗнчи 28-мӗш ҫуртра пурӑнакансене те канӑҫ памасть. Вӑл вӗсен чӳречисенчен сакӑр метрта вырнаҫнӑ. Кантӑкран урамалла пӑхас та килмест, теҫҫӗ вӗсем. Ҫавӑн пекех усал шӑршӑ хваттерсене кӗни ҫынсен кӑмӑлне пӑсать. Ҫӳрен чухне шӑршӑ тӑрать кунта. Магазинчен кӑларса пӑрахаҫ кунта юлнӑ ӑпӑр-тапӑрсене. Чӳречесене уҫсассӑн ҫуллахи вӑхӑтра ҫил пулсассӑн шӑршӑ кӗрет квартира. Кӑҫал ҫӗртме уйӑхӗнче кунта пурӑнакансем хӑйсен нуши пирки Роспотребнадзорӑн Чӑваш Енри управленине ҫыру янӑ. Хурав килнӗ. Унта вӗсем ыйтнине шута илнине пӗлтернӗ. Ку лару-тӑру пирки мӗнле йышӑну тунине ведомство сайтӗнче ҫитес вӑхӑтра ҫырасси пирки каланӑ. Хальлӗхе икӗ ҫуртра пурӑнакансем ҫак контейнера аяккарах куҫарасса шанаҫҫӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алена Артемкина, Семен Антонов.